Bore da a chroeso cynnes iawn i chi i gyd i Oedfa Sul y Cofio. Gadewch i ni wrando ar eiriau Salm 46 gyda'n gilydd. Duw sydd noddfa a nerth i ni, cymorth hawdd i gael mewn cyfyngder. Am hynny, nid ofnwn pe symudau y ddeiar, a phe treigled y mynyddoedd i ganol y môr. Rio a therfysgu o'i ddyfroedd, crynu o'r mynyddoedd gan ei ymchwedd ef. Ymai afon, a'i ffrydiau a lawenhant ddinas Duw, cysygr preswylfeydd y goruchaf. Duw sydd yn ei chanol hi, nid ysgog hi. Duw a'i cynorthwya yn fore iawn. Y cenhedloedd a derfysgasant, y tyrnasodd a ysgogasant, fe a roddes ei lef, twoddodd y ddeiar. Y mae arglwydd y lluodd gyda ni, y mae Duw Jacob yn amddiffynfa i ni. Deuwch, gwelwch weithredoedd yr arglwydd, pa anghyfaneddra y wnaeth fe ar y ddeiar. Gwna i ryfeloedd beidio hyd eithaf y ddeiar, fe a ddryllia y bwa ac a dir y waiwffon, fe a lusg y cerbydau a thân. Peidiwch a gwybyddwch mae fi sydd y Dduw. Dyrchefir fi ymhisg y cenhedloedd, dyrchefir fi ar y ddeiar. Y mae arglwydd y lluodd gyda ni, amddiffynfa i ni yw Duw Jacob. Mi fydd hi yn rhyfedd i nifer iawn o bobl nad oes modd, nad oes hawl a dweud y gwir i gynulleidfaoedd mawr ymgasglu o amgylch cofebau rhyfel heddi mwyn cofio y Cadoediad, Sul y Cadoediad. Ond gweithaf yr amgylchiadau mae modd i ni serch hynny i godi yn gweddiau i Dduw ac i ddeall yn fwy beth yw ystyr yr heddwch hwnnw y mae Duw yn ei fwriadu go gyfer ei ddeiar ef. Mae'r darlleniad cyntaf yn dod o lyfr proffwydoliaeth Micha a phenod 4. Yn y dyddiau diwethaf, bydd mynydd y tir arglwydd wedi ei osod ar ben y mynyddoedd ac yn uwch na'r bryniau. Dylifar bobloedd ato, a daw cenhedloedd lawer a dweud, dewch, esgynw ni fynydd yr arglwydd i deml Duw Jacob, mwyn iddo ddysgu i ni i ffyrdd ac i ni rodio yn ei lwybrau. Oherwydd o Sion y dawr gyfraith a gair yr arglwydd o Jerusalem, bydd ef yn barnu rhwng cenhedloedd ac yn torri'r ddadl i bobloedd cryfion o bell. Byddant hwy yn curo'i clefyddau'n geibiau a'i gwaiwffyn yn grymanau. Ni chyfyd cenedl gleddyf yn erbyn cenedl ac ni ddysgant ryfel mwyach. A bydd pob un yn eistedd dan ei wynwydden a than ei ffigysbren heb neb i'w ddychryn. Oherwydd genau arglwydd y lluodd a lefarodd. Rodia pob un o'r cenhedloedd yn enw i Duw, ac fe rodiw ninnau yn enw'r arglwydd ein Duw dros byth. Yn y dydd hwnnw, medd yr arglwydd, fe gasgladd y cloff a chynnull y rai a wasgarwyd
ar rai a gosbais, a gwnaf weddill o'r cloff, a chenedl gref o'r gwasgaredig, a theyrnasa'r arglwydd drostynt ym mynydd Sion, yn awr a hyd byth. Yna at lythyr Paul at y Corinthiaid, y llythyr cyntaf, a phenod 13. Os llefaraf a thyfodau meidrolion ac angylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllyd ydwyf, neu symbal a flafar, ac os oes gennyf ddawn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion i gyd a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rof fy holl feddiannau i borthi eraill, ac os rof fy nghorff yn aberth, a hynny mwyn ymffrostio, a heb fod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Y mae cariad yn ymyneddgar, y mae cariad yn gamwynysgar, nid yw cariad yn cenfigeni, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio i ddibenion i hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw cyfrif o gam, nid yw'n cael llawenydd mewn anghyddiawnder, ond y mae'n cyd-lawenhau ar gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod byth, ond proffwydolaethau fe'i diddymir hwy, a thafodau, a bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe'i diddymir hithau. Oherwydd anghyflawn yw yn gwybod ni, ac anghyflawn ein proffwydo ni. Ond pan ddawr hyn sy'n gyflawn, fe ddiddymir yr hyn sy'n anghyflawn. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru, fel plentyn yr oeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn resymu, ond wedi dod yn ddyn, yr wyf wedi rhoi hibo bethau'r plentyn. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglur, ond yna cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna caf adnabod fel y cefais unau fad nabod. Mewn gair, y mae ffydd gobaith cariad y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o'r rai hyn yw cariad. Rini newydd gannu'r geiriau, dona nobis pacem in terra, dona nobis pacem domine,
dy dangnefedd dyro un deiar, dy dangnefedd dyro arglwydd io'r. Ein gweddi ar sil y cofio, ar y sil hwnnw pan ryn ni'n coffau trieiniaid ryfel, yw y byddo heddwch Duw, ei shalom ef, yn wir yn teyrnasu ym mhob ran o'n deiar ni. Gadewch i ni droi at weithred o goffad, yn arbennig i gofio y sawl nath golli i bywydau mewn ryfel, i gofio y sawl y cipiwyd i bywydau oddi wrtha nhw, oherwydd y penderfyniadau a wneithbwyd i frwydro un wlad yn erbyn y llall. Dyma ran o gerdd adnabyddus fydd yn harwen ni mewn i gyfnod o dawelwch. Ni heneiddiant hwy fel ni a adawyd, ni ddwg oed iddynt lidded, na'r blynyddoedd gollfarn mwy, pan elo'r haul i lawr ac ar wawr y bore, ni a'i cofiwn hwy. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Molwn di, Dduw a thad yr holl genhedloedd, molwn di, Grist, tywysog tangnefedd, molwn di, ysbryd glân, ein heiriolwr a'n diddanydd. Cynorthwya ni i fawrhau bywyd yng nghanol marwolaeth, cynnal ni wrth wynebu grym distryw, a galluoga ni i droi ein cleddyfau yn sychau a'n gwaywffyn yn bladuriau. Fel y bôr blaidd a'r oen yn byw ynghyd mewn tangnefedd, a bywyd yn cael ei ddathlu a'r greadigaeth yn cael ei hadfer yn gartref y byw. Arglwydd Iesu trwy dy ddioddefaint a angau gwaredaist ni, trwy dy fuddugoliaeth dros y bedd gwaredaist ni, trwy dy safiad dros y gwirionedd gwaredaist ni. Arglwydd Iesu, rhag addoli arfau gwared ni, rhag llofruddio a lladd gwared ni, rhag yr hedd nad yw'n hedd gwared ni, rhag y diogelwch nad yw'n ddiogelwch gwared ni, rhag gwleidyddiaeth ofn gwared ni, rhag anreithio'r tlawd gwared ni. Arglwydd Iesu, trwy i ti iachau ein clwyfau, dyro i ni dy dangnefedd, trwy gymodi a gelynion, dyro i ni dy dangnefedd, trwy'r newyddion da i'r tlodion, dyro i ni dy dangnefedd, trwy newyn a syched am gyfiawnder, dyro i ni
dy dangnefedd. Cofiwn heddi o Dduw, y rai sydd yn dioddef o hyd, sgil-effeithiau, rhyfel, y sawl sydd yn cyrwydro yn ddigartref drwy ein byd ni, y rai sydd yn teimlo yn eu cyrff eu hunain y briwiau a ddaw yn sgil eu hanafu, a'r sawl sydd o hyd yn gorfod esbonio i'r rai o'i cwmpas beth yw natur eu haiogrwydd nhw, oherwydd yr hyn wnaethon nhw i'w cydddyn. Bydd di yno o Dduw ac yn ysbryd Iesu Grist arwain yr hollfyd ar hyd ffyrdd tangnefedd os gweled di yn dda o ein Duw. Gwrando di yn gweddiau preifat personol ninnau hefyd. Gwrando di wrth i ni gyflwyno yr anghennus ger dyfron ac wrth i ni hefyd ddeisif dy fendith ar ein bywydau ninnau fel unigolion. Glyw ni felly, a mynd i ofyn y cyfan yn enw Iesu a'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd drwy ddweud ein tad hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw yn bara beunyddiol, a maddau i ni yn dylydion, fel y myddaiwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rydyn ni wedi clywed ambell i hanesyn calonogol o ryfedd yn ystod y flwyddyn diwethaf yma. Yn ystod y pandemig, wedi clywed am gadoediad yn Yemen mwyn wneud yn siŵr bod y bobl oedd heb adnoddau meddygol a bwyd yn medru i derbyn nhw yn ystod y cyfnod iechyd andwyol. Hefyd gangiau mewn ambell i ddinas dlawd yn America Ladin yn neud rhywbeth tebyg ac yn cynorthwyo i gilydd. Hanesion tebyg o dde Affrica hefyd, o rai o'r maestrefi yn Cape Town wedi gweld lefelau trais yn disgyn yn arswydus wrth i bobl i droi i helpu i gilydd yn lle parhau
i wmladd. Felly Emynau heddi yn cofio ryfelodd nid yn unig y gorffennol ond hefyd ryfelodd y byd heddi. Rydyn ni yn gweddio y byddo Duw yn rhoi'r ysbryd cariad hwnnw yng nghalonnau pobl ar draws y byd i bod nhw yn dewis pido a throi yn erbyn ei gilydd, ond yn hytrach i gynorthwyo ei gilydd ym mhob ffordd posibl. Ddarllenes i yn gynharach yn yn Oedfa ni, pennod 13 o cyntaf Corinthiaid, yr adran yna sydd yn adnabyddus iawn wrth gwrs o wasanaethau priodas. Ond mae ystyr yr adran hwnnw yn ymestyn llawer pellach na hynny wrth gwrs. Mae Paul yn ysgrifennu at eglwys yng Nghorinth, lle mae cariad yn rhywbeth prin a dweud y gwir rhwng yr aelodau. Mae'n well da nhw i fod yn gecrys, mae well da nhw i geisio gwthio pobl mas a dweud tai ffordd nhw yw'r unig ffordd cywir. Gwreiddiau yn wir anghytundeb ar hyd wyneb y ddeiar. Ond mae Paul yn cymell eglwys Corinth, yn cymell saint Duw drwy'r byd i beidio osod i gilydd yn gyntaf, i beidio ymffrostio, i beidio cyfri beiau'r gorffennol, ond yn hytrach i symud mlaen bob amser mewn cariad tuag at eraill. Mae Paul yn adnod 7 yn dweud, mae cariad yn goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Mewn geiriau eraill, pan mae cariad yn cael ei weithredu rhwng pobl, does dim modd i stopo fe. Does dim modd i bethau eraill i ddod yn y ffordd, ond cariad yw'r hyn sydd yn lliwio yn perthynas ni a'n gilydd. Ar y reswm pam mae Paul yn medru dweud hyn ar dir môr cadarn yw am fod Iesu wedi dangos cariad Duw mewn ffordd chwyldroadol i holl bobl y byd. I fod ef wedi goddau i'r eithaf, credu i'r eithaf, gobeithio i'r eithaf a dal ati i'r eithaf ein lles ni. Nige rhywbeth i flwyddyn pandemig yn unig yw rhoi taw ar ryfel ac wmladd mwyn helpu yn gilydd, ond rhywbeth y ffordd o fyw y mae Duw yn dymuno drwy ei fyd bob amser, sef pobl yn byw mewn cariad, mewn heddwch, tangnefedd, i shalom ef bob dydd, a diolch iddo. Amen. Ar ddiwedd yn cyfnod gyda'n gilydd, ga i eich atgoffa chi os oes yna unrhyw anghenion eich bod chi yn codi'r ffôn, anfon e-bost, anfon neges rhywsut na'i gilydd mwyn i ni gael eich cynorthwyo chi yn fugeiliol neu yn ymarferol. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.